Senior Quiz aallarteqqipporaasiit. Sapaatip akunnerani tullinnguuttuni nunatsinni meeqqat atuarfianni ottende klassini atuartut unammersuarteqattaartussaavagut. Finalemi eqqugassat tassaassallutik 10.000 kroner. Kaavisittagaq atorlugu Unannguaq, tassa assigiinngitsut qulequttat iserfigisarumaarpagut, tassaasut oqaluttuarisaaneq, kisitsisilerineq, kalaallisut, inuiaqatigiilerineq, nunalerineq, ilisimasassat, ajutumeeq, tassaasoq minuspoint, soorunalimi aamma bonusi. Aallakaatitsinitsinni aamma pinnguartitsillattaartartussaavugut, tassani pinnguartitsinermi soorunami aamma pointinnanniunnerit siunertaasassallutik. Immikkoortuni siullerni pikkorinnerpaat imaluunniit pointeqarnerpaasimasut, taakkunani sisamat pointeqarnerpaasimasut semifinalimut ingerlaqqikkumaarput, tassani finalimut anguniukkumaarlutik. Ottende klassit sorliimmita ukioq manna 10.000 kroner eqqugissappat paasisassarsiornissaminnut immaqaluunniit klassefesterujussuarnissaminnut atugassaminnik. Senior WOWOW Quiz aallarteqqipporaasiit, malinnaalluarina. Ullumikkut tassa nunatsinni Kujataaninngaanneersut, Narsaminngaanneersut unammersuartussaapput, tassani Narsap Atuarfiani ottende klassininngaanneersut peqatigivagut. Tikilluarussuaritsi, alaterilaarniaritsi. Aajukua. Taava aajukua aamma Nuumminngaanneersut, Atuarfik Hans Lyngeminngaanneersut, tikilluarussuaritsi aamma ilissi ottende A. Qanoq ateqarpit illit? Sassia. Sassia, aamma? Naja. Sassia, Naja unammissavaat Narsap Atuarfiani ottende klassit. Qanormaa ateqarpisi ilissi? Rene. Anne Marie. Anne Mariakkut Renelu. Tikilluarussuaritsi, unammersuarnerlu aallartinnannguariartigu. Siullermik Atuarfik Hans Lyngeminngaanneersut ottende A, takanna. Tassa ajoraluartumik pointinnanngitsoorpusi, pointeqarinnginnassilu aamma tiguseqqissinnaanngilagut. Tassa. Ajoq. Aallartinnerlorujussuaq, ha? Qanoq misigisimavisi? Soqannginnatsigut. Ila, ooriinnaapput ila. Ila. Nå, Narsarmiut aallartilluaqaat, ila, ila, sooqaqaat. Piareeqqavisi? Ja. Torrak, kaavisiinnarpara. Kalaallisut, tassa kalaallisut oqaatsigut. Apeqqullu tusarnaarluariarsiuk. Oqaaseq atilerpaa qanoq isumaqarsinnaava? Minnerpaamik assersuutit pingasut assersuutigissavasi. Takanna. Tassa oqaaseq atilerpaa qanoq isumaqarsinnaava? Assersuutinik arlalinnik assersuuteqarusukkussi. Nipituumik, nipitunerulaamik oqaluukkusukkussi tusaasinnaaniassavassi Narsarmiut, tassa aperineqarpusi oqaaseq atilerpaa qanoq isumaqarsinnaava? Atilerpaa. Suu, atilerpaa. Ja, ja, avannaamiortaat, qanoruna oqartoq? Suu, atilerpaa. Ja, ja. Tassa ajunngilluinnaqqissaarpoq, eqqorparsi tassa atilerpaa. Kujataamiulluni aamma oqaatsigut nuannersorujussuusineq atilerpaa, atersaavoq. Ja, ja, atilerpaa, atineqarsinnaavoq skooq, atilerpaa. Inga atserpaa, ima atilerpaa. Immaqaluunniit uanngaanniit una sivingasoq atilerpaa. Tassa assigiinngitsorpassuit. Ilumoorpusi, Narsarmiut 1 point ersaataanniarit immissinnut. Ja, ja. AHL, sukataarnerusariaqarpusi. Piareerpisi? Takanna. Atilerpaa. Så. Atuarfik Hans Lyngeminngaanneersut kisitsisussanngorpusi, tassa kisitsisilerineq matematik. Pikkoriffissuarsi, aa. Apeqqutissaralu aajuna. 27 divideret med 2 plus 3. Qassiua? Ilumut titserisakkussi. Assassaq aamma atorsinnaavat soorlu imaaliortoq takunikuuara. 27 divideret med 2 plus 3. Nipilummut oqaluukkusukkussi. Immaqa anaanakkut isiginnaarput. 16,5. Aalajangiuppat? Ja. Tassa akissutaat 16,5. Eqqorpoq, ersaattaappaat Hans Lyngermiut. Takuarsi, pilluaritsi. Tamassilu tassa itseqqalerpusi. Narsarmiut. Piareeqqappisi? Ja. Ilasooqaqaat. Takanna. Ala. Bonusi. Narsarmiut. Narsap Atuarfinnut 8. klassit. Nammineq aalajangersinnaavasi ukua. Oqaluttuarisaaneq, kisitsiseerineq, kalaallisut, inuiaqatigiinneq, nunalerineq, imaluunniit ilisimasassat. Immikkoortuni taakkununnga arlaannik qinerseriaritsi. Kalaallisut. Kalaallisut toqqarneqarpoq. Ajunngilluinnaqqissaarpoq. Aanalu apeqqut. Oqaaseq tisavaa qanoq isumaqarpa? Tisavaa ima. Ja. Tisavaa taamaattoq. Ja. Saarullinnik imaattorlugu. Qanoq oqassaanga? Ja, tisallugu saarullinnik. Ilumoortuinnaqqissaarpoq tassa aalisagaq tisavaa tassa ilumiujarlugulu isumagalugu aalisagaq pisani. Torrassuaq eqqorparsi pilluaritsi. Isiginnaartut tassa pilluaqqulaarniarsigit avannaamiut, avannaamiunngillat Kujataamiut, avannarpasinnerulaamiullu unammersuarneranni ersaattaatsiartarlusi aamma ilissi. Qassissaalerpusi, pingajussaa. Piareeqqavisi? Ja. Okay. Boogie, boogie, boogie. Ingerlarsoriorpugut, naa. Ullumikkut bonuseqattaarpugut. Bonusi ilissi aamma toqqaariaritsi toqqarusutassinnik. Kalaallisut. Kalaallisut, tassa kalaallisuumiiginnarniarta. Aajuna. Piareeqqavisi, tusarnaarluaritsi. Tuttut pisagut aattortarpagut aalisakkallu tisasarlutigit. Puisit pisareeraangatsigit susarpagut. Angerlarsimaffimmi ilissi aamma isiginnaartut eqqartorsinnaavasi meeqqasilu. Tuttut pingasut. Tuttut pisagut aattortarpagut aalisakkallu tisasarlutigit. Puisit pisareeraangatsigit susarigunukua. AHL, Atuarfik Hans Lyngeminngaanneersut 8. A-t akiniartariaqalissaasi. Tisasarpagut. Akissutersi tassa tisasarpagut. Ilumut, aappi, ajunngilaq. Akippullu tisasarpagut. Tamanna ilumuunngitsoorpoq tassa tuttut pingasut pisagut aattortarpagut aalisakkallu tisasarlutigit puisit pisarisagut tassa pilattarpagut. Ajunngilluinnarpoq, ersaattaatilaarpaat. Nå. Narsarmiit pingajussaarniartariaqalissaasi, piareeqqavisi? Aap. Abra. Sungaartiguara, ajunngilaq. Tassa 2 pointiminngaanniit 1 pointimukarpusi. Nå, sisamassaaq pinnguannginnitsinni, piareeqqavisi? Atuarfik Hans Lynge. Takanna. Ai. Aaseralat bonusi pilluarissoritsi, namminerlusi qinissaarsi suna. Tarusunnerlusi. Taasiniaritsi. Matematik. Matematikki. Isussunnassaaq aamma oqalussinnaasut nipituumik. Aap. Ajunngilluinnarpoq matematik kisitsisilerineq aanalu apeqqut tullinnguuttoq imak nipeqarpoq. Nalunaaqutaq 10.50 tassa aqqanermut tanneq qulinngorpoq. Akunnerit pingasut minutsillu 25 qaangiuppata qassinngussava? Tassa nalunaaqutaq 10.50-inngorpoq, aqqanermut tanneq qulit, akunnerit pingasut minutsillu 25 qaangiuppata nalunaaqutaq qassinngussava? 10, 11, 12, 13, 10. Taavalu aamma. Tassa 3 tiimit 25 minutsillu qaangiuppata qassinngussaava? 10, 11, 12, 13, taavalu 13.50-iuguni. Taava 14, 14. Akisariaqalerpusi. 14.15. Akissutaallu nalunaaqutaq marluk qaangerlugu tanneq pingasut. Ilumoorluinnaqqissaarpoq. Yeah. Takuarsi. Ajunngilluinnarpoq, pilluaritsi. Taamaalillusi sisamassaarnissinni 2 pointiuteqalerpusi. Narsarmiut sisamassaalerpusi, piareeqqavisi, malinnaalluarniaritsi. Ulluinnarni taama malinnaatigisarnerlutik. Oj. Ullumi assut bonuseqattaarpugut. Yes, Narsarmiut eqqarsaatigereersimassavarsi qinerusunnerlusiuk, takanna. Nunalerineq. Nunalerineq, geografi, tassa taanna. Perusukkussiuk pissavarsi apeqqullu nunalerinermut tunngasoq imaappoq. Illoqarfik sorleq avannarpasinnerua Uummannaq immaqaluunniit Upernavik? Upernavik. Soormi taava una? Ungasinnerunga. Suminngaanniit? Uummannaminngaanniit. Akissutaallu Upernavik ilumoorpoq. Pilluarissuaritsi, taamaalillusi pointinnaqqippusi. Taava tassa massakkut pinnguartussanngulerpugut imaalilaartalu. Ukua apeqqutit iligalalaariarlugit pinngualaariarta, ullumikkut tassa pinnguaatissarput nuannersorujussuusussaavoq. Siullermik Nuummiut pinnguaqatigilaassavagut. Tamassi immiartorfuarpusi immikkut kannerlu 2 literinik imalik. 1 minutsip ingerlanerani immiartorfiit qassit, immaqaluunniit immiartorfiit qassit nungussinnaanerlugit kisissavasi. Malinnaasoqarpugut, taamaattumik snydertoqarsinnaanngilaq. Unali eqqaamalaassavarsi, nammineerlusi immiartorfissi immersinnaanngilarsi. Sassia aamma. Sassia? Naaja. Naajap Sassiap immiartorfia immertassavaa. Sassiallu Naajap immiartorfia immertassavaa. Tassa ima imereeraangassiuk. Tassa nungoqqaanniut. Sukataassaasi, okay? 10.000 kroner. 1 pointinnanniarussi, naligiittorujussuugassi massakkut 2-2-qqallusi. Piareeqqavisi? 1 minut aallartiliippoq, tassa imaappoq. Illit Sassiap immiartorfia immissavat, Sassiallu Naajap immiartorfia immissavaa. Nungoreeraangassiuk taamaaleqqittarlusi. Piareerpisi? 1 minut sukkasoorujussuarmik ingerlasussaavoq. Piareeqqavugut. Fem, fire, tre, to, en, nu! Tassa sekundinik ingerlapput. Ikioqatigiissinnaaneq. Hej. Tassa. Ingerlaniaritsi, tuavi. Tassa massakkut immiartorfiit qassit nungussinnaanerlugit sukkaneqqusaapput. Nammineq immiartorfitsik immersinnaanngilaat, taamaattumilli ikioqatigiillutik. 20 sekundiinnanngorput, tamarmik marluk imereersimallugit. 10.000 kronimut kikkut qanilliallaqqissappat. Ii. Qassissaarpisi? Sisama. Ha? Pingasut. 2 sekund, tuavi. Tassa, ilinniarsiit. Okay. Iiniaruk. Taava, tassa pingasut nungoreerlugit aajuku sisamassaat nungunneqanngitsut. Ila. Tassa imaappoq, aajukua 3,5 tamassi. Okay, tassa imaappoq katillugit arfineq-marluk immiartorfiit. Narsarmiut, ilaala, qanippa? Ajunngilaq. Inqa. Tassa ajunngilaq, savaatillu qanoq imertarnersut takutilaarniarsiuk. Piareeqqavisi? Nalunngilarsi qanoq iliussanerlusi ilaa? Ja. Anne Mariep Renip immiartorfia immertassavaa, Renillu Anne Mariep immiartorfia immertassavaa ilaa. 1 minut iluanni sukkaneqqusaat nassaasi. Qassimmik nungussinnaavisigit? Fem, fire, tre, to, en. Takanna! Ii. Kujataamiut immaqa illersorpaasi tamassi. Qaa Rini taava assut, Rini assut. Affaa killeerpugut, aatsaat aappassaa nungupparsi, tuaviornerulaartariaqarpusi. 10.000, 10.000. Pingajussaat imertussanngulerpaat. Pingajussaat. Qassikuntiinnanngorpammi ila? Fem, fire, tre, to, en. Tassalu. Ilivasi. Hej. Tassa takusinnaasakka malillugit. Nuummiut imernerulaalaarsimapput. Ersarittorujussuuvoq. Tassa ilissi katillugu arfinillit immaqa affarlu imerpasi. Nuummiut Atuarfik Hans Lyngemi ottende A-t arfineq-marluk immiartorfiit imereeraat. Ersattaatilaarniartigit, AHL-iminngaanneersut pointinnapput, taamaalillutik inissisimalerput uaniilerpoq, Atuarfik Hans Lyngeminngaanneersut 3 pointeqasut, taamaalillutik Narsap Atuarfiani ottende klassit 2 point. Imillaqqissusi massakkut apeqqutinut saaqqilaassaagut. Sisamaaqqissaasi tamassi siullermik massakkut Narsarmiut siulliutissavagut. Narsami atuartut ottende klassit piareeqqavisi? Querusulissagussi naammasseqqaartariaqassaagut. Siulleq takanna. Nalunngilarsi soqassanersoq, aik nuannaartorujussuupput. Tassa minuspoint. Narsarmiit. Ajoqaaq. Ajunngilarmi. Qiimaannarit. Ajunngilaq, imaassinnaasoq allanngortoqariasaartoq. Massakkut Atuarfik Hans Lyngeminngaanneersut ottende A-t. Nuannissusi, aa? Nuannisarpisi? Aa, qaa. Inuiaqatigiilerneq nuannerunaruttortoq massakkullu. Nunalerineq Nuummi Atuarfik Hans Lyngeminngaanneersoq ottende A-t. Piareeqqavusi. Soorunami. Tunumi illoqarfik avannarpasinnerpaaq qanoq ateqarpa? Nipituumik oqaluussinnaavusi. Tunumi avannarpaaq. Qanoq oqarsinnaava? Nipituumik oqaluussinnaavusi. Ittoqqortoormiit avannarpaaq. Akisariaqalerpusi? Ha? Illakina. Ittoqqortoq. Ittoqqortoormiut. Ja. Akissullu Ittoqqortoormiungajaavoq, tassa Ittoqqortoormiit ilumoorpoq. Ersaattaappaat. Ajunngilluinnarpusi. Taamaalillusi pointinnaqqippusi. Nå, Narsarmiut. Inqaaq, ingila. Ilissi, piareeqqavusi. En, to, tre. Salloqi. Oqaluttuarisaaneq. Neriunniarta, kujataaniinnassasoq oqaluttuarisaaneq. Ha? Piareeqqavusi, tassa oqaluttuarisaanermi apeqqut imaappoq. Ulloq suna inuiattut ullorsiortarpugut? Juni 21. Tassa aalajangiupparsi. Ja. Junip 21 soorunami ilumooqqissaarpoq. Ajunngilluinnarpoq, taamaattumik qorsuk som Grønland. Ja, ja, ajunngeqaaq. Nå, ilissi. Aappassaartussanngulerpusi. Takanna. Pissanganaq. Minuspoint, tassa ajutumeeq. Allat iliorsinnaanngilagut uanga. Tassa taamaalillusi naligiingajalerpusi. Narsarmiit pingajussaalerpusi. Ilaala, ajunngeqaaq. Naligiinngippusi? Ja. Ja, ingira. Tamakkiisassaasi. Okay. Atagu Narsarmiut kisitsilerillaqqinnerunersut paasinialaariartigu Atuarfik Hans Lyngeminngaanneersuninngaanniit. Nå, matematik. Neqiallapput Narsarmiut, aajuna akiniagassarsi. 5 gange 0 plus 8 minus 6. 2. Aalajangiupparsi? Ja. Ja. 2. Aalajangiuppaat. Ilumoorpoq. Kakkaak pilluaritsi, taamaalillusi pointinnaqqippusi. Sukkangaaravit, Rinipajuk, kvadratrod qassiua 2, pi qanormaa, salloqi. Ajunngilluinnarpoq. 1 liter qassit deciliteriua? Sussa. Nå. Ilissi Atuarfik Hans Lyngeminngaanneersut pingajussaalerpusi. Pissangalaarpisi? Ja. Ajunngilluinnaqqissaarpoq. Takanna. Tassa, allat ajornaqaaq, utoqqatseraluarpunga tassa kisianni inatsisit taamaappoq maleruagassat. Maani. Una, attoqqaarusuppisi, naamik. Taamaalillutik Atuarfik Hans Lyngeminngaanneersut suli periarfissaqarpusi, pointinnannissassinnut ilissioqqittussaavoq. Nå, Narsarmiut naggataagallartumik perialerpusi. Imaassinnaavoq aalajangiisuusoq. Pissanganaallak, takanna. Ilisimasassat. Almen viden. Narsarmiut una akisinnaagussiuk siikaripajaassavarsi. Aajuna apeqqut. Nunarsuarmi tusaamaneqarluartoq qernertormioq ukiut 27 parnaarussaaqqareerluni nunaminilu Afrikami præsidentiusimasoq Nelson qanoq kinguliaqarpa? Mandela. Nelson Mandela. Kinaagami taanna? Akissutaallu Nelson Mandela. Ilumoortuinnaqqissaarpoq. Ersaattaappaat. Taamaalillutik pointinnaqqipput Narsarmiut. Atuarfik Hans Lyngeminngaanneersut naggatarniartariaqalissaasi, imaassinnaavoq 4 pointimik nalilik makikkissi. Utoqqatserussaarpunga. Kisianni ajoraluartumik pointi. Minus point. Taamaalilluni unammineq taamak isikkoqalerallarpoq. Nuummi Atuarfik Hans Lyngeminngaanneersut 8. pointeqarlutik ataatsimik. Narsarmiit 8. klassit Narsap Atuarfianinngaanneersut pointit sisamat pissarsiarisimavaat. Taamaalilluta qutsavigiinniartariaqalissagut ullumikkut peqataasut, siullermik Atuarfik Hans Lyngeminngaanneersut 8. A. Aana ajorsarissoq ajunngilaq, nuannernerussaaq nammineq qinersisinnaassavarput perusunnerlusiuk. Qernertoq imaluunniit qaqortoq? Assisorsuaq. Qaqortoq. Takanna atuarfissinni igalaami nivinngarsinnaavarsi. Neriunniassaagut Atuarfik Hans Lyngeminngaanneersut 8. B-t sukataarnerulaarumaartut. Ilissilu aamma Narsap Atuarfiani 8. klassiminngaanneersut aana pissarsiassarsi. Tujuuluaraannguaq Senior Quizimik allaqqasoq. Qujanarsuaq peqataagassi, ajunngilluinnarpoq. Senior naammassiniartariaqalissavarput sapaatip akunneri tulliani kikkummitaavaakkua, taamak aamma unammersuaqqinniartut. Ulloq naalluarisiuk. Qujanarsuaq tusaagassi. Tassa 4 pointerpusi.